Пу чыл пасталарынаң ох хазна законнары алызып, соонаң аны регионда ӱзӱріп, чонның санға албаан ис-пайын кӱскӱзер ле пічікке киріп пастааннар. Че ол тоғыста ӧӧркі ӱлгӱлер кинетін не итпинчелер. Мында иң пастап аал, аймах паза город ӱлгӱлерінің сығысчатхан сурығларын ӱзӱріп, соонаң наа алызығлардаңар чонға читірчелер. Пу оңдайнаң Росреестрнің тоғынҷылары тоғазығлар паза ізіг палғалыстар иртір сыхханнар. Сағба иділче, что ол объект піс регистрировать поларчабыс, и тикке иділ парар ол. А ээзілерінге постарынға чарир МФЦ-зе парбасха, а постары аал чӧбінзе айланарға кирек, анда специалисттер пар, землеустроительлер. Оларнаң чоохтазып, оларның адынаң хоостыра постары сдавать полыбызарлар. И единый реестрде прай правалар оформляться полып полар тикке. Итсе дее санға албаан ис-пайны пічікке кирер чӧрім дача амнистиязынаң пасталған. Аны амды пазох 5 чылға узарадыбысханнар. Мындағ оңдайнаң кізілерге чирлерін хатап синеттіріп, иргі пічіктерін ипти наачылап аларға чол азылча. Гараж амнистиязы ӧӧнінде городтағыларға теелче. Аннаңар аалдағылар кӧбізінде туралары, ӱҷіктері паза чазыдағы чирлер ӱчӱн сағыссырапчалар. Чонға пу чӧрімде соонаң иреелмес ӱчӱн хайди даа аралазарға кирек полар. Если пірее кирек пол парза, тураны садарға, алай наследство оформлять поларға итсе, тура чоғыл, анаң наследство вступать поларҷаң кізілерге чӱгӱр чӧрерге килізер матап судта доказывать поларға, что олардың объекттері, что олар ағаа право регистрировать. То есть анда прай синирге кирек полар хатап, кӧдірерге мының алнындағы документтерді, анаң суд хоостыра ағаа право признавать полып, анаң на наследство вступать пол поларлар ол кізілер. Санға албаан ис-пайны пічікке кирер чӧрім тізең 518 номер хазна законы хоостыра иділче. Анда хуруғ турчатхан объекттернің ээлерін табардаңар чоохталча. Ағаа хоза прай ис-пайны санға алып, пірге хазна реестріне киріп, электронный пічіктер идердеңер. Мында чоох парча туралардаңар, квартиралардаңар, гаражтардаңар паза чирлердеңер. Аны чуртасха кирерге орындағы ӱлгӱлерге артылған. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.